Rashi Phal sibu tabiriba silinaw pumnamakpu ahanba maktada ikok nona khurumjari numit khudingi oiba Rashi Phal ngasi June gi tang 22 2024 Rashi Phal asi hayeng dagidi yarba makhai nganna thagatpa ngamnaba honajarakke thengna thagale haiduna warau biba tobigano numit khudingi oiba Rashi Phal da ahanba rashi asidi Mes Rashi haksang nungaiba watpa amadi marup mapanggi mating phangba watpa numitni thabak pangba mingsat hengatpa yenabada mai pakpadi leigani laisa pakhangi yenabadi pharani thauni potlam lei angangba mathangi rashi asina Brisha Rashi ningba mapa sadrasu loksing phudokpa walasu nathak thongbana di sali aruba thabaksu khloina pangani kakthok luraba kanaba phangba yai laisa pakhangi laibak phaba wali thauni potlam lei higo mathangi ahum suba rashi asina Mithun Rashi ariba thabakta ayatpa khara leiragani marup mapang miyam nadi sali nasa nanai phangani naknaba mirai radi kok sagani mapham mangani laisa pakhangi nungsi maridi yamna phari thauni polam lei sini angangba mathangi rashi asina Karkat Rashi haksang nungairani oijaba tanbada sauna kanarani ningbadumak mina insinba ngaidana pangba mai pakani thauna phudokpana yaifagani laisa pakhangi laibak leite thauni potlam leisini angangba mathangi rashi asina Singha Rashi lan pokhan gadaba numitni khusau thabagi mahutta tunggi thabak thoram sindokpa phai ngangbadasu nathak thongbabu sumhatpa ngamgani laisa pakhangi khangba kallu matam lakkani thauni polam lei higo mathangi rashi asina Kaina Rashi lan chakhotkani miyamna thabak thoramda tengbang ningani wanom thongnom kanagani mifattana imungda phawba kihangani seksillu laisa pakhangi nusibana sali thauni polam lei higok mathangi rashi asina Tula Rashi mikok thongba amadi anam tanba khara warasu wakhal leina thau pangladi mai pakani haksang su nungaigani miyamga mari phagatlani laisa pakhangi nusi mari setkani thauni polam lei angangba mathangi rashi asina Brishak Rashi akal athaugi lamda kanana su laksabungamloi arang arak phangani loksing sawgani angambana di naralda mitari sarang naganu laisa pakhangi laibak phabadi watkani thauni polam lei angauba sangom mathangi rashi asina Danu Rashi harauba natsak naral saukhatpa leirasu wangang seksindradi pamdaba nangani loksing sawbagi wa taw natrabadi yeknaba hengatkani laisa pakhangi pukning maka lamgani mathangi rashi asina Makar Rashi nungaiba pautagani thangjin khraba khongthang handoktabana afaba phal phangani hena sa chawbadi sading hengani laisa pakhangi waraunaba leiri tapthau thauni potlam lei angauba seng mathangi rashi asina Kumbha Rashi yeknababu laksinduna wakhal leina oijaba tanba yagani akiba leitana naknabagi matenga loinana afaba mapham kanba laina ngamgani laisa pakhangi ningba mapa sagani thauni potlam lei angangba mathangi rashi asina Min Rashi nasa nanai mateng pangning bathabak
pangba ngamgani afaba marupki mateng phangani khoirangba phathradadi naral tungba wagani kauganu laisha pakhangi mari hanadi hena phagani thongni polam lei higo channel asibu subscribe tawbidriba chinnaw singda channel asibu subscribe tawbiramba kaubiganu haina haijari amadi video asibu like tawbiramba kaubiganu adom adongi rashiga loinana comment amamtang pibiramu